Хака сириндегі жон пүл жыл базын мүжіл хостыры посуңды инже танықтан, че хунжы қызыл жырдағылар ан ерткен апреділі пайрымныдылар. Мынды хазны сенді жашарлылғын хумзын стукын үлі күні сон зарчылдырыпсқан. Аға қозы қызыл жыр алтын зарқы соқ чер пұлчытқынды мынды чыл амнылы түсті. Қызыл жырды біздің жүрт мұң азыры кізі жұртыпшы тадырлар. Олар ол санның неме бүдей 200-ші кізі анды неме пұлшы. Паразы шылыс бұл беншелер, ну, маңы жоқтын шылар, тоқын шабыларлар. Мінің алынды неме ода тоғасын, ойындар ақшы жаңыз біз, ну, неме по пандемии соның еші нандыр кір бұл бен жөспейдің. Ешткен жылды біздің неме, біз театрдың айлыныс жүрген жылбаз ертірген, аның неме, екі спектакль, екі ойын неме тұрғысқыз. Четігін театрының айлыныс шая чөмізі қызыл жарзар жылбазын танықтерға тайық программызын апарған. Мінді от азырып, ағыз қачалымылыр палғып, чолпын чылтыс программының кезегін көз берген, өнінді сарынырны тұлдырған. Жылбаз ол жылын базы, е. Жылын базын ой дертілші, ол бұлғын шасқызынды жылын бозының тирін, е, немі, тирінің сұқшы, е, назының на оңдайлығы, е, бұшқытқа кіршезі. Аныңар, біз нұға бұл кейбіріне едек тұтшыз, ең бастағызын ол бістің мұндығы, олың енемес мұндығы қадетпішелер қайдығы да пайырым, е, ау тайғылығы күн ол бістің үлін емес, е. Бүнгі күнді қақастыр қазының прайда регионарында шутапчалар, че олар пост кейбірлеріні тартын чатқанары оған мақтығылық танығы. Аның арда четігін театр оларға полызығыны алқытыла жа. Еге хунчы қызыл жырды, пісің шаячаларыны полғыны сай, читерінің қады біргіз өтірліп жа. Олар идек ал жыларыны постпрограммызның өріндіргенлер. Альберт Колумаев, Сергей Казмин, хабарларға.